Дорога без начала и конца. Ай, Дала хайр ма де укханах, ма де, ма. Соловей-разбойник тоже мне. Ронда децу, свежее дыхание облегчает понимание. Ассалам алейкум, са бусалба воша. Ва алейкум ассалам, са наьна воша. Шутка. Я понимаю. Молодец. Шиев Магомед Аббасович децу, он бывший депутат райсовета, председатель кооператива «Мама». Вахаш Назране ва, 25 шу даьннад, фу дер да, кхо сесаг йоалаяь ва, кхо йита ва, диъ бер да, диъ Россе да, документаш тайп-тайпара яхача ден, бес-бесара яхача ден, при себе да. Молодец. Старший лейтенант Эрзиев Батыр Салтымурадович, 37 лет, вахаш Малгобеке ва, дий хьона, сесаг я, пхи бер да, 1500 рублей зарплата, цу зарплата дезал кхоабаш ба. Из дика да. Так, каьхаташ хьаоаккхал? Каьхаташ? Каьхаташ аз ма долаш да. Хьайна дезар хьакъоастаде. Молодец. Праваш новые? Праваш дукха вац, кӀира даьнна дац аз хьаийца, 2000 дӀа ма вац, личное дело, справка йолаш. Так, техталон? Техталон, бакъдар аьлча, ус-пос хьателча вац, цо гӀулакх яьннай со. Так. Так. Ремень безопасности. Ремень безопасности при машине, да. Мича да? Хьалха доал. Аптечка я? Аптечка багажнике хьавале. Покажи. Покажу. Так. Ераш фу? Таблеткаш. Синий. ФБ я, анальгин. Ага, молодец. Огнетушитель. Огнетушитель тайп-тайпара я. Ведре песокаца. Песокаца бахье. Ер огнетушитель я. Давай. Ер огнетушитель я. Всё, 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 всё. Так. Ага. Кхы вопросаш дий? Ага. Ер фу? Фу? Из да улар. Мича улар? Это что? Что? Ши бӀарг балац, шуш я. Шуш йолга-м сона хов, ну, фу шуш я? О, шуш я-кх, обыкновенный шуш. Буратино яха лимонад чугӀа шуш хила еза. Бераш дехьа цу машеша. Лимонад дехьа хов хьона. Хьаж хьатӀа. МалагӀа хьаж? Хьаж, хьай багара хьаж. ЗӀамсаг, хьаж хьатӀа, дӀатӀа, а? О, на, аз къамаьл хьадой, аз хьай машенаца отделени ӀочувоагӀа хьо, дахний. Ой, Дала хайр ма долда хьона, на. Ка. Ху. А ну ещё раз. Ага. Пиво «Балтика», «Тройка». К тому же Ронда. Ронда ишай. ЗӀамсаг, хьежа саг ма вац дукха. Хьежа саг ва? Хьо мо боаца водительшта хьежа ве аьнна, оттадаь ва со трасса тӀа. Хьона хьогара штраф я. МалагӀа штраф я? Мани, мани, гони сюда. Ва зӀамсаг. Леладе дац вай пенна доацар, а? А так, а, да. ГӀалгӀай ма дий вай, наьна гуш ма бе, а, ага, 250 рублей. А, со хьалдаккха, вот это ваш. 300 рублей. Ай, вахаш ма вац. 350. А, из хули 400 хургда. Ва зӀамсаг, хьай Даьла духьа дӀаяккха штраф. Валлахь, Даьла духьа армия лелаш вац со укх шийлача дийнахьа. Мани, мани, гони, ахча хьадал. А, хьай, дукха ваха, нахьа хьажал, ер пхи тума духьа, хьайна Ӏочуделе деций, штраф дӀаяккхал. Никакой пхи тума, 250. ЛадувгӀал, хьай бераш да са каста ишколе даха дезаш, хьа? Ер пхи тума духьа. Ага, Волги со чархаш ийца езаш. 250. Ай, хоза хьо, фу тхой хьо. Сесаг йиса больнице улаш могаш воацаш. Ус да ва могаш воацаш. Ус туш ва, наьха машина юхе авари я. Деций хьо, ус тиша хьанз маьре, хьайза лелаш. Хьажал кхы ер аз ши тума дӀа, ну. Ага, так, так, цу дий хьона, лаьшта дий, цӀи муж да хьона. Аьшка тхол тилла дезаш. Сесаге Турце яха езаш базара, йоӀе университете деша отта езаш. 15 тума хьадале, са бӀарг шийна дӀавала. 15 тума. ХӀа, ер да хьона пхи тума, ши тума хьадала, хӀа. Дала беркат ма долда хьона цох. Даьла раьза хилва хьона. Дикача наькъа тхов хьо цу бусалба вош. Нийса яхад хьона дийшачар, хӀа? Дала лорадолда вай. Минача хирургах е, метача гаишниках е. Моаршал хилда хьона, тӀох. Дукха алик. Водар кокал дола яхаш доккхаш цхьа кица ма дий вай даьша. Хьажал, хӀанз фу хет?